Kâo dŏ phrâo mơ̆ hŏ. Pơtă dŏ. Ôkê, ŏng mơ̆ lăng wă. Dŏ nao wă, kâo mơ̆ wă. Ñăm 6 mơla ñăm ĕč, ñăm 2 mơla ñăm ĕč, ñăm ĕč, ñăm 6, ñăm 6 mơla ñăm kui, ñăm kui mơla ñăm prŏ, ñăm prŏ mơla ñăm đang, ñăm bŭng, ñăm reng jŭng. Ngă hơget rŏh hă? Tơma. Gleh đe ngă rŏh hel đe. Tơma. Kuan ŏng anai. Dŏ ka ŏng ka. Dŏ hơget hă? Dŏ jak ta, ƀing ta. Kuan wă, kâo ngă blŏng wă. Nô. Ơ, mĭn lah, ngă blŏng nô, nao blŏng ŏng nô. Tŏ kơ đa, klĕ lah. Đa yơh. Đa kơ klĕ lŏng. Tŏ mơ̆ kơ kâo mơ̆ ai hă? Tŏ mơ̆ đa. Rơ̆ng đơ̆ng đe ngă hơget rŏh anŭn. Tŏ mơ̆ đa. Tŏ kơ đa, kâo tŏ mơ̆ ôn. Đa, đa. Ang kơ đa, hơwơ̆t tơ kâo mĭn ŏng hŏ. Tŏ mĭn wă. Ngă đe ƀu tat ŏng ah. Ngă hơget rŏh anŭn. Tŏ mă. Ŏng mơ̆ đe mă. Ŏng mơ̆ đe mă. Kâo koh ŏng đaŏ. Lĕ hơget rŏh anŭn. Jesus Christ, great. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok.